Bien-aimés dans le Seigneur, que la grâce et la paix de notre Père céleste reposent sur vous en ce jour béni. Je suis tellement reconnaissant envers chacun d'entre vous. Jour après jour, vous m'encouragez et me motivez à poursuivre cette mission de prière. Vos commentaires, vos témoignages et vos actions de grâce sont une bénédiction inestimable pour moi et pour cette communauté. Chaque fois que vous prenez le temps d'écrire, de dire « Amen » ou de partager ce que Dieu fait dans votre vie, vous renforcez ma foi et inspirez d'autres à se rapprocher de notre Seigneur. Vos paroles portent du fruit, nourrissent les âmes et démontrent la puissance de Dieu à l'œuvre. Sachez que votre voix compte. Quand vous proclamez votre foi, vous l'affermissez dans votre propre cœur. Lorsque vous racontez vos victoires, vous encouragez ceux qui traversent des moments difficiles. Chaque message que vous laissez est une graine d'espérance qui germe dans les vies. Merci du fond du cœur pour votre passion, votre engagement et votre fidélité. Vous êtes une famille de croyants précieux à mes yeux. Que le Seigneur vous comble de ses bénédictions les plus abondantes et vous fortifie de sa grâce chaque jour. Je vous aime tous et merci encore. Bien-aimés, ce matin, un nouveau jour s'élève et avec lui commence le week-end. 2 jours que beaucoup voient comme un simple temps de repos après une semaine de travail ou d'études. Mais aujourd'hui, Dieu veut que tu changes de perspective. Et si ce week-end n'était pas seulement un temps de pause, mais une occasion divine de réajuster ta vie spirituelle? Nous vivons dans un monde qui nous pousse constamment à avancer, à produire, à nous occuper de 1000 choses à la fois. Toute la semaine, nous avons été plongés dans l'agitation, les responsabilités, les défis, les imprévus. Et lorsque le week-end arrive, la tentation est grande de vouloir juste déconnecter, de nous distraire, de nous relâcher. Mais Dieu ne veut pas simplement que tu te reposes. Il veut que tu sois restauré. Il y a une différence entre se détendre et être renouvelé. Beaucoup cherchent à se détendre en regardant des écrans pendant des heures, en dormant tard, en s'occupant l'esprit avec 1001 distractions, mais à la fin du week-end, ils ne se sentent pas réellement mieux. Ils sont toujours fatigués, toujours stressés, toujours inquiets pour la semaine qui arrive. Pourquoi? Parce que la détente ne nourrit pas l'âme. Ce dont tu as besoin, ce n'est pas seulement du repos, mais un renouveau spirituel. Et c'est ce que Dieu veut pour toi en ce début de week-end. Un cœur allégé, un esprit rafraîchi, une force nouvelle. Ce matin, prends un instant pour réfléchir. Qu'as-tu laissé s'accumuler cette semaine dans ton cœur? Quelles préoccupations, quelles pensées, quelles angoisses portes-tu encore avec toi? As-tu pris le temps, ces derniers jours, de vraiment déposer tout cela aux pieds du Seigneur? Ne laisse pas le week-end être un simple enchaînement d'activités ou d'occupations. Laisse-le être un moment de recentrage, un temps de reconnexion avec celui qui est ta véritable source de paix. Le samedi matin est un temps parfait pour faire le bilan, pour s'arrêter un instant et dire « Seigneur, cette semaine est derrière moi. Peut-être a-t-elle été difficile. Peut-être ai-je traversé des tempêtes, peut-être ai-je douté, mais aujourd'hui, je choisis de me tourner vers toi. Je choisis de me reposer, non pas seulement en arrêtant mes activités, mais en venant me réfugier dans ta présence. Dieu veut te rappeler une vérité essentielle. Le repos véritable ne vient pas seulement d'un sommeil prolongé ou d'un moment de détente. Il vient du fait de savoir que tu es entre les mains d'un Père qui prend soin de toi, qui contrôle l'avenir et qui renouvelle tes forces. Alors aujourd'hui, prends une décision. Ne laisse pas ton week-end être juste un moment de relâchement. Fais-en un temps de restauration spirituelle. Prends le temps de prier, de méditer, sa parole, d'écouter ce qu'il veut te dire. Peut-être as-tu des projets aujourd'hui, peut-être as-tu des sorties, des tâches à accomplir, du temps à passer avec ta famille ou tes amis, mais mets Dieu en premier. Commence cette journée avec lui. Offre-lui ce week-end et demande-lui d'y mettre sa paix, sa direction, sa force. Car un week-end vécu avec Dieu est un week-end qui restaure, qui rafraîchit
et qui prépare à une nouvelle semaine dans sa victoire. Alors, es-tu prêt à prier et à remettre cette journée entre les mains du Père? Entrons ensemble dans la présence de Dieu. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin de samedi, je viens humblement devant toi, le cœur rempli de gratitude. Merci pour le souffle de vie, merci pour cette nouvelle journée, merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Père, alors que je me lève, je veux te remettre cette journée. Qu'elle soit placée sous ton regard bienveillant, sous ta protection divine. Dirige mes pas, Seigneur, éclaire mon chemin, que tout ce que je ferai aujourd'hui soit en accord avec ta volonté. Seigneur, je te rends grâce pour cette semaine qui s'achève. Peut-être a-t-elle été chargée, peut-être ai-je traversé des épreuves, peut-être ai-je connu des moments de fatigue et de doute. Mais ce matin, je me lève avec la certitude que tu es là, que tu me soutiens, que tu es le Dieu qui renouvelle mes forces. Je déclare que ce samedi est un jour de renouveau. Un jour où je laisse derrière moi tout ce qui a pesé sur mon cœur, tout ce qui a volé ma paix, tout ce qui a tenté de m'éloigner de toi. Seigneur, je te remets toutes mes pensées, toutes mes préoccupations. Je refuse de commencer cette journée avec des fardeaux inutiles. Je choisis de me reposer en toi, de placer ma confiance en ton amour inébranlable. Père, bénis ce jour. Que ce samedi soit rempli de ta présence, de ta paix, de ta joie. Que chaque instant que je vivrai soit un témoignage de ta bonté. Ouvre les portes de bénédiction. Accorde-moi ta sagesse. Dirige-moi dans mes choix et décisions. Je prie pour tous ceux qui commencent ce week-end avec le cœur lourd, ceux qui sont fatigués, ceux qui doutent, ceux qui souffrent en silence. Seigneur, visite-les. Restaure les cœurs brisés, renouvelle les âmes affaiblies, relève ceux qui sont tombés. Que ce samedi soit un jour de consolation et de guérison divine. Seigneur, je proclame que cette journée ne sera pas perdue dans l'agitation ou la distraction, mais qu'elle sera un temps de renouveau, un temps de rafraîchissement dans ta présence. Que je puisse te chercher, te louer, t'adorer en esprit et en vérité. Père, merci pour ton amour infini. Merci parce que tu ne m'abandonnes jamais, même dans les moments où je me sens loin de toi. Merci parce que tu es mon refuge, ma force, mon appui inébranlable. Aujourd'hui, je marche dans la paix. Aujourd'hui, je marche dans la victoire. Aujourd'hui, je choisis de remettre ce jour entre tes mains et de te faire pleinement confiance. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, j'ai prié. Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'amour et de miséricorde, en ce matin de samedi, je m'incline devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour le souffle de vie, merci pour cette nouvelle journée que tu m'accordes, merci pour ta grâce qui se renouvelle chaque matin. Père céleste, alors que je me lève, je veux te remettre ce jour entre tes mains. Que ce samedi soit une journée bénie, un jour de paix, un jour de renouveau dans ta présence. Que tout ce que je ferai aujourd'hui soit dirigé par ton esprit, que mes paroles, mes pensées et mes actions soient alignées avec ta volonté parfaite. Seigneur, je ne prie pas seulement pour moi, mais pour chaque personne qui écoute cette prière en ce moment. Tu les connais, tu sais où ils sont, ce qu'ils traversent, leur joie comme leur peine. Je te les remets, Père, un par un, là où ils sont. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont fatigués, ceux qui se réveillent avec un poids sur le cœur, ceux qui portent un fardeau invisible, ceux qui luttent contre l'épuisement physique ou émotionnel. Viens les toucher maintenant, Seigneur. Viens les restaurer, viens renouveler leurs forces comme l'aigle, qu'ils ressentent ta paix les envahir, qu'ils trouvent en toi le repos dont ils ont besoin. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont dans l'angoisse et l'inquiétude, ceux qui commencent ce week-end avec des pensées chargées de peur et de doute, ceux qui se demandent comment ils vont s'en sortir, comment les problèmes vont se résoudre, comment l'avenir va se dessiner. Seigneur, viens apaiser leur cœur. Viens leur rappeler qu'ils ne sont pas seuls, que tu es le Dieu qui pourvoit,
le Dieu qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent seuls et abandonnés, ceux qui ce matin se réveillent dans le silence, sans personne à leur côté, ceux qui se sentent rejetés, oubliés, incompris. Seigneur, montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux. Remplis leur cœur de ton amour. Envoie sur leur chemin des personnes qui seront des sources de réconfort et de lumière. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont malades, ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur esprit, dans leur âme. Toi, Jésus, tu es le médecin par excellence, le Dieu qui guérit. Étends ta main sur eux en ce moment même. Touche-les d'une guérison divine. Restaure ce qui est brisé. Apaise chaque douleur. Fortifie chaque être affaibli. Seigneur, je te prie pour ceux qui ont besoin d'un renouveau spirituel, ceux qui se sentent éloignés de toi, ceux qui ont perdu le feu de la foi, ceux qui ne ressentent plus ta présence. Seigneur, ravive leur cœur. Que ce samedi soit un jour de retour vers toi, un jour où leur âme soit remplie à nouveau de ta lumière, de ta paix, de ta joie. Seigneur, je te remets cette journée. Que ce samedi ne soit pas un jour banal, mais un jour où chacun puisse voir ta main agir puissamment dans sa vie, ouvre des portes, répond aux prières, renouvelle les forces, restaure les âmes, fais couler tes bénédictions sur tes enfants. Père, merci d'être un Dieu fidèle, un Dieu proche, un Dieu qui écoute et qui répond. Merci pour ton amour inconditionnel. Merci pour ta grâce infinie. Aujourd'hui, je déclare que cette journée est entre tes mains, qu'elle est bénie, qu'elle sera remplie de paix et de joie. Aujourd'hui, je marche dans ta victoire. Aujourd'hui, je choisis de te faire confiance en toutes choses. Dans le puissant nom de Jésus-Christ, j'ai prié. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin de samedi, je viens humblement devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Merci pour la vie, merci pour ce jour nouveau, merci pour ta fidélité qui se renouvelle encore aujourd'hui. Père, tu es le commencement et la fin, l'alpha et l'oméga. Tu es celui qui veille sur nous jour et nuit, celui qui garde nos pas, celui qui renouvelle nos forces. Ce matin, je viens me placer sous ton regard bienveillant et je t'apporte non seulement ma prière, mais aussi celle de tous ceux qui l'entendent en ce moment. Seigneur, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière, pour chaque âme qui se tourne vers toi en cet instant. Tu connais leurs besoins, leurs craintes, leurs espoirs. Tu connais les larmes qu'ils ont versées en silence, les combats qu'ils mènent dans le secret, les fardeaux qu'ils portent au plus profond d'eux-mêmes. Père, viens les visiter puissamment aujourd'hui. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent fatigués et découragés. Seigneur, tu es la source de notre force. Renouvelle ceux qui sont épuisés, fortifie ceux qui se sentent à bout de souffle. Remplis-les d'une énergie nouvelle. Relève ceux qui sont tombés. Donne-leur la force d'affronter ce jour avec courage et foi. Seigneur, je te prie pour ceux qui portent des fardeaux trop lourds. Certains se réveillant ce matin avec des préoccupations dans leur cœur, des dettes à payer, des décisions difficiles à prendre, des épreuves à surmonter. Seigneur, décharge-les de ces fardeaux. Rappelle-leur qu'ils ne sont pas seuls, que tu es le Dieu qui prend soin de tes enfants. Seigneur, je te prie pour ceux qui ont besoin d'une direction. Certains ne savent pas quel chemin prendre, quelle décision choisir. Ils se sentent perdus, hésitants, dans l'incertitude de l'avenir. Seigneur, éclaire leur route, sois leur boussole, dirige leurs pas vers ce qui est juste et bon. Seigneur, je te prie pour ceux qui souffrent, ceux qui sont malades dans leur corps, dans leur âme ou dans leur esprit. Seigneur, tu es le Dieu qui guérit. Étends ta main de guérison sur eux. Apporte la restauration là où il y a la douleur, la délivrance là où il y a l'oppression, la paix là où il y a la tourmente. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent seuls. Il y a des cœurs brisés, des âmes qui se sentent abandonnées. Viens les entourer de ton amour, remplis leur cœur de ta paix, envoie sur leur chemin des personnes qui sauront les aimer et les encourager.
Seigneur, je te prie pour ceux qui ont perdu la foi, ceux qui se sont éloignés de toi, qui doutent de ton amour, qui ne ressentent plus ta présence. Seigneur, ravive la flamme en eux, fais-leur ressentir ton amour d'une manière puissante et personnelle. Seigneur, aujourd'hui, nous te remettons ce samedi. Que ce jour soit un jour de bénédiction, un jour de grâce, un jour de renouveau spirituel. Remplis nos cœurs de ta paix, de ta joie et de ton amour. Dirige nos pas, ouvre les bonnes portes, ferme celles qui ne sont pas pour nous. Que cette journée soit marquée par ta présence et ton intervention divine dans nos vies. Merci, Père, parce que nous savons que tu nous écoutes. Merci, parce que tu es fidèle. Merci, parce que tu es un Dieu d'amour et de puissance. Nous te remettons tout. Nous nous abandonnons entre tes mains et nous déclarons que ce samedi sera béni dans le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur éternel, mon Dieu et mon Roi, en ce matin de samedi, je m'approche de toi avec un cœur rempli de gratitude. Merci pour le souffle de vie, merci pour cette nouvelle journée, merci pour ta présence qui ne me quitte jamais. Seigneur, ce matin, je veux élever non seulement ma voix vers toi, mais aussi celle de tous ceux qui écoutent cette prière. Père, nous venons ensemble devant ton trône, assoiffés de toi, assoiffés de ta paix, assoiffés de ta présence. Seigneur, je prie pour chaque personne qui entend ma voix en ce moment. Tu connais leurs luttes, leurs batailles, leurs espoirs et leurs rêves. Tu vois les larmes qu'ils ont versées, les prières qu'ils ont faites dans le secret. Aujourd'hui, Seigneur, que ce samedi soit un jour de réponse, un jour de visitation divine. Seigneur, je prie pour ceux qui sont fatigués et épuisés. Seigneur, renouvelle leurs forces. Beaucoup commencent ce week-end avec le poids de la semaine sur leurs épaules, le stress, l'épuisement, l'anxiété. Viens leur donner un repos divin. Viens les restaurer intérieurement et extérieurement. Seigneur, je prie pour ceux qui traversent des épreuves. Certains se battent contre des difficultés financières, des conflits familiaux, des problèmes de santé ou des tourments intérieurs. Seigneur, viens les relever. Interviens puissamment dans leur vie, fais éclater ta gloire et montre-leur que tu es le Dieu qui ne les abandonne jamais. Seigneur, je prie pour ceux qui se sentent seuls, ceux qui se réveillent ce matin dans le silence, dans la solitude, dans l'impression d'être oubliés. Seigneur, viens leur rappeler qu'ils sont précieux à tes yeux, remplis leur cœur de ton amour, envoie des personnes pour les entourer et les encourager. Seigneur, je prie pour ceux qui ont besoin d'une percée spirituelle. Certains ont prié sans voir de réponse, certains ont douté, certains se sont éloignés de toi. Mais aujourd'hui, Seigneur, attire-les à nouveau dans ta présence. Ravive le feu en eux, remplis-les d'un nouvel élan spirituel. Seigneur, nous remettons cette journée entre tes mains. Que ce samedi soit un jour béni, un jour où nous marchons dans la paix, dans la joie et dans l'assurance que tu es avec nous. Ouvre les bonnes portes, ferme celles qui ne viennent pas de toi et guide nos pas selon ta volonté parfaite. Nous déclarons que ce jour est entre tes mains et nous t'exaltons d'avance pour tout ce que tu vas accomplir. Nous croyons que ce samedi sera un jour de miracle, de bénédiction et de renouveau spirituel. Dans le puissant nom de Jésus-Christ, nous avons prié et nous croyons, Seigneur éternel, mon Dieu et mon refuge, en ce matin de samedi, je viens devant toi avec un cœur humble et reconnaissant. Merci pour la vie, merci pour ta fidélité, merci pour cette nouvelle journée que tu m'accordes. Seigneur, chaque matin est un nouveau départ, une nouvelle opportunité de te chercher, de t'aimer et de marcher dans tes voies. Aujourd'hui encore, je veux te remettre ma vie et celle de tous ceux qui écoutent cette prière. Tu es notre Père céleste, notre guide, notre protecteur. Seigneur, je t'élève chaque personne qui entend ma voix en ce moment. Toi seul connais leur cœur, leurs besoins, leurs attentes et leurs luttes. Toi seul sais ce qu'ils traversent. En ce samedi matin, Père, je te demande de descendre avec puissance
et de visiter chacun selon ses besoins. Seigneur, je prie pour ceux qui se réveillent avec un cœur lourd. Certains ont passé une semaine difficile, remplie d'épreuves et de combats. Certains portent des fardeaux trop lourds à supporter. Seigneur, viens alléger leurs charges. Viens leur donner un repos divin, une paix surnaturelle, un renouvellement de force. Seigneur, je prie pour ceux qui ont besoin de courage. Certains doutent, certains ont peur de l'avenir, certains se sentent dépassés. Seigneur, remplis-les de force et de confiance. Rappelle-leur qu'avec toi, tout est possible. Donne-leur l'assurance qu'ils ne sont pas seuls, que tu marches avec eux. Seigneur, je prie pour ceux qui sont malades. Tu es le Dieu qui guérit, le médecin par excellence. Étends ta main de guérison sur ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur âme ou dans leur esprit. Que toute douleur disparaisse, que toute maladie soit vaincue par ton nom puissant. Seigneur, je prie pour ceux qui se sentent seuls. Certains n'ont personne à qui parler, personne pour les réconforter, mais tu es le Dieu qui ne nous abandonne jamais. Viens remplir leur cœur de ton amour. Montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux. Seigneur, je prie pour ceux qui ont des décisions importantes à prendre. Certains sont à un carrefour de leur vie et ne savent pas quelle direction choisir. Seigneur, viens les éclairer. Donne-leur ta sagesse. Guide-les sur le bon chemin. Ouvre les bonnes portes et ferme celles qui ne viennent pas de toi. Père, aujourd'hui, je te remets cette journée. Que ce samedi soit un jour béni, un jour où nous ressentons ta présence, où nous marchons dans la paix et la confiance. Seigneur, que ta main repose sur chacun de nous. Protège-nous, guide-nous, remplis nos cœurs de ta joie. Nous refusons l'angoisse, nous refusons la peur, nous refusons le doute, car nous savons que tu es avec nous. Merci, Père, pour ton amour inconditionnel. Merci pour ta grâce infinie. Nous croyons que ce samedi sera un jour de bénédiction, un jour de renouveau et de victoire. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié et nous croyons. Père céleste, Dieu Tout-Puissant, nous venons humblement devant toi en ce matin béni. Avant même que les activités de la journée ne commencent, nous voulons nous arrêter et nous tourner vers toi. Tu es le Dieu de notre vie, le souffle qui nous maintient debout, la lumière qui éclaire notre chemin. Seigneur, nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, toutes choses sont possibles. Seigneur, nous remettons entièrement cette journée entre tes mains. Nous ne savons pas ce qu'elle nous réserve, mais nous savons une chose. Tu es déjà là. Tu marches devant nous. Tu es notre défenseur. Tu es notre refuge et notre protection. Peu importe les défis, peu importe les obstacles, nous avançons avec confiance, car tu es à nos côtés. Ta parole nous dit dans Jérémie 29, verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, nous croyons en tes promesses. Nous croyons que cette journée ne sera pas livrée au hasard, mais qu'elle est placée sous ton plan parfait. Seigneur, nous te prions pour chaque personne qui écoute cette prière. Certains commencent cette journée avec des inquiétudes, certains sont accablés par des fardeaux qu'ils n'ont plus la force de porter, certains sont fatigués, épuisés, sur le point d'abandonner, mais ce matin, Seigneur, viens renouveler leur force. Viens leur donner la paix que le monde ne peut offrir. Viens réconforter les cœurs brisés et restaurer les âmes fatiguées. Seigneur, nous déclarons que cette journée sera une journée de victoire. Nous ne marcherons pas dans la peur, nous ne serons pas dominés par le stress, mais nous avancerons avec foi, avec assurance, car nous savons que tu es à l'œuvre. Seigneur, ouvre des portes aujourd'hui. Fais briller ta lumière dans nos vies. Que ceux qui cherchent du travail trouvent une opportunité. Que ceux qui sont malades trouvent la guérison. Que ceux qui sont oppressés soient délivrés. Que ceux qui doutent trouvent en toi la force de continuer. Seigneur, entoure-nous de ta protection divine. Que tes anges campent autour de nous, qu'ils nous gardent de tout danger. Nous annulons toute attaque de l'ennemi contre cette journée.
Nous proclamons que nous marchons sous la couverture du sang de Jésus. Aucun malheur ne nous atteindra, aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car tu es notre refuge et notre bouclier. Seigneur, remplis-nous de ton esprit en ce jour. Que nous soyons des témoins de ton amour, que nos paroles et nos actions reflètent ta présence en nous. Que nous soyons une lumière pour ceux qui sont dans l'obscurité, que nous soyons des instruments de paix, de bénédiction et de transformation. Ta parole nous dit dans Lamentations 3, versets 22 à 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. » Seigneur, nous recevons tes bontés et tes compassions en ce matin. Nous croyons que cette journée sera remplie de témoignages et de bénédictions. Nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs en toi. Seigneur, nous te donnons toute la gloire et toute l'honneur. Que ton nom soit élevé à travers cette journée. Que nous soyons des instruments entre tes mains, que nos vies soient un témoignage vivant de ta puissance et de ton amour. Dans le puissant nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Écris en commentaire. Seigneur, je te confie cette journée, dirige mes pas et remplis-moi de ta paix. Nous prions pour la protection divine sur cette journée. Seigneur, garde-nous du danger, préserve-nous des pièges de l'ennemi. Nous annulons toute attaque, tout accident, toute mauvaise nouvelle au nom puissant de Jésus. Que tes anges campent autour de nous, qu'ils veillent sur nos allées et venues. Seigneur, nous déclarons que cette journée sera remplie de bénédictions. Nous proclamons que nous verrons ta main agir, que des miracles, des percées et des bonnes nouvelles nous attendent aujourd'hui. Nous croyons que ta faveur nous accompagne, que ce jour sera marqué par des victoires spirituelles et matérielles. Père, nous t'exaltons et nous te rendons toute la gloire, car nous savons que tu es fidèle, que tu es bon et que ton amour pour nous est sans limite. Que ton nom soit glorifié en ce jour, que nos vies témoignent de ta grandeur. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Écris en commentaire. Seigneur, je te confie ma journée. Dirige mes pas et remplis-moi de ta paix. Père céleste, notre Dieu puissant et fidèle, nous nous approchons de toi en ce matin avec reconnaissance. Nous sommes éveillés, nous avons le souffle de vie, et c'est par ta grâce seule que nous sommes debout. Seigneur, avant de nous engager dans cette journée, nous voulons nous arrêter un instant. Nous voulons lever nos cœurs vers toi et te remettre chaque instant de cette journée. Seigneur, que cette journée commence sous ta présence divine. Nous te donnons nos pensées, nos paroles, nos décisions. Nous refusons de marcher par nous-mêmes. Nous refusons de nous appuyer sur nos propres forces. Seigneur, sois notre guide, éclaire notre chemin, dirige nos pas. Que nous ne marchions pas dans l'incertitude, mais dans la confiance que tu es à nos côtés. Ta parole nous dit dans Psaume 37, verset 5, « Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. » Seigneur, nous te remettons notre journée, nos projets, nos engagements. Nous savons que si nous nous appuyons sur toi, nous ne serons jamais ébranlés. Seigneur, nous prions pour ta paix surnaturelle en ce jour. Dans un monde rempli d'agitation, de stress et d'incertitude, nous refusons de laisser l'inquiétude dominer nos pensées. Nous choisissons la paix divine, cette paix qui dépasse toute intelligence, cette paix qui nous garde en sécurité, peu importe les circonstances. Seigneur, nous te remettons chaque personne qui écoute cette prière. Certains se réveillent avec des fardeaux lourds, certains sont fatigués, découragés, blessés par la vie, mais nous déclarons que ce matin est un matin de renouveau, un matin de restauration. Seigneur, renouvelle la force de ceux qui sont abattus, donne du courage à ceux qui veulent abandonner, restaure ceux qui ont été brisés par les épreuves. Seigneur, ouvre des portes aujourd'hui, que des opportunités se présentent à nous, que nous soyons bénis dans nos activités, dans notre travail, dans nos rencontres. Seigneur, donne-nous la sagesse pour prendre les bonnes décisions, l'intelligence pour gérer nos responsabilités et le discernement pour marcher selon ta volonté.
Seigneur, nous déclarons ta protection divine sur cette journée. Nous annulons toute attaque de l'ennemi, nous rejetons toute mauvaise nouvelle, que tes anges campent autour de nous et nous gardent sur nos chemins, que nous soyons protégés dans nos déplacements, dans nos actions, et que tout ce que nous entreprendrons soit sous ton regard bienveillant. Seigneur, nous te louons pour cette journée. Nous croyons que tu es avec nous. Nous croyons que nous verrons ta main agir. Nous croyons que des témoignages sortiront de cette journée. Seigneur, que tout ce que nous ferons aujourd'hui glorifie ton nom. Que nos paroles, nos pensées et nos actions soient inspirées par ton esprit. Dans le puissant nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, notre Père Céleste, en ce matin béni, nous nous prosternons devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour le souffle de vie que tu nous donnes encore aujourd'hui. Merci pour ta fidélité qui ne change pas. Merci pour ton amour inépuisable. Chaque jour est un don de toi, Seigneur, et nous voulons l'accueillir avec gratitude et foi. Seigneur, nous venons nous réfugier sous tes ailes. Nous savons que sans toi, nous sommes comme des brebis sans berger, exposés aux tempêtes et aux pièges de l'ennemi. Mais avec toi, nous avons l'assurance que nos pas sont dirigés, que nos craintes sont apaisées, que notre avenir est entre tes mains. Ta parole déclare dans Psaume 91, versets 1 à 2, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Seigneur, nous nous réfugions en toi aujourd'hui. Sois notre bouclier, sois notre guide, sois notre paix. Seigneur, je te remets chaque personne qui écoute cette prière en ce moment. Tu connais leur vie, leur lutte, leurs rêves, leurs prières secrètes. Aucune douleur n'est invisible à tes yeux. Aucun cri du cœur n'est ignoré par toi. Seigneur, pose ta main sur eux maintenant. À ceux qui sont fatigués, donne le repos. À ceux qui sont angoissés, donne la paix. À ceux qui doutent, donne la foi. À ceux qui sont découragés, donne une nouvelle espérance. Seigneur, viens briser toutes les chaînes qui les retiennent captifs. Toute oppression spirituelle doit céder devant ton nom puissant. Toute tristesse profonde doit se dissiper sous la lumière de ton amour. Toute maladie doit reculer devant ton souffle de guérison. Seigneur, je te remets ceux qui passent par des moments d'épreuve, ceux qui se sentent seuls, entourés de ta présence, ceux qui pleurent en silence, sèchent leurs larmes et remplissent leur cœur de ta consolation, ceux qui ont des besoins financiers, ouvre les écluses des cieux et envoie ta provision divine. Philippiens 4, verset 19. Nous rappelle ceci. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Seigneur, nous croyons en ta provision aujourd'hui. Seigneur, je prie pour chaque maison qui reçoit cette prière. Que ta paix règne dans chaque famille, que ton amour chasse toute division, toute dispute, toute rancune. Que ton esprit remplisse chaque foyer de lumière et de bénédiction. Seigneur, je te remets ceux qui travaillent aujourd'hui. Bénis le travail de leurs mains. Accorde-leur la sagesse et l'intelligence pour bien faire chaque tâche. Multiplie les opportunités et ouvre des portes que personne ne peut fermer. Je te remets aussi les étudiants, ceux qui sont en formation, ceux qui cherchent un avenir meilleur. Donne-leur la discipline et la persévérance. Aide-les à comprendre, à apprendre et à grandir dans la connaissance et la sagesse. Seigneur, nous plaçons toute cette journée entre tes mains. Nous déclarons qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Nous proclamons que nous marchons sous ta faveur divine. Nous choisissons de te faire confiance en toutes circonstances. Psaume 23, verset 1, nous enseigne ceci. « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. » Seigneur, nous croyons que nous ne manquerons de rien, car tu es notre source. Nous levons les mains vers toi, Seigneur, et nous te disons merci. Merci pour cette journée qui est déjà remplie de bénédictions. Merci pour ta main qui nous protège et nous dirige. Merci pour tes miracles que nous allons voir aujourd'hui.
Nous proclamons que cette journée est une journée de victoire. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père céleste, Dieu Tout-Puissant, nous venons devant toi en ce matin béni. Avant que le tumulte de la journée ne commence, avant que nous soyons absorbés par nos activités, nous voulons prendre un moment pour t'exalter, t'honorer et te remettre cette journée. Merci pour le souffle de vie que tu nous donnes. Merci pour cette opportunité de voir un nouveau jour. Seigneur, si nous sommes debout ce matin, c'est uniquement par ta grâce, et nous refusons de commencer cette journée sans nous aligner avec ta volonté. Seigneur, nous t'invitons à prendre le contrôle de cette journée. Marche devant nous, Seigneur. Sois notre guide, notre lumière et notre protection. Que tout ce que nous ferons aujourd'hui soit dirigé par ton esprit. Nous refusons d'agir selon notre propre sagesse, selon nos propres pensées, mais nous choisissons de nous appuyer sur toi, car tu es le Dieu qui dirige nos pas. Ta parole nous dit dans Proverbe 16, verset 3, « Recommande à l'Éternel tes œuvres, et tes projets réussiront. » Seigneur, nous te remettons nos projets, nos décisions, nos responsabilités. Que tout soit sous ton contrôle divin, afin que nous puissions marcher dans la réussite que tu as prévue pour nous. Seigneur, nous déclarons que cette journée sera une journée de paix et de victoire. Nous refusons l'agitation, nous rejetons la peur, nous annulons toute confusion. Seigneur, remplis nos cœurs de ta paix surnaturelle, que nous soyons ancrés dans la foi, confiants que tu es avec nous à chaque instant. Seigneur, nous te prions pour toutes les personnes qui écoutent cette prière. Certains se réveillent avec des inquiétudes, avec des fardeaux lourds à porter, mais nous déclarons que ce matin, tu es leur force, tu es leur solution, tu es leur refuge. Seigneur, allège les cœurs oppressés, renouvelle l'espérance de ceux qui doutent, ouvre des portes pour ceux qui cherchent des opportunités, fais briller ta lumière sur le chemin de ceux qui se sentent perdus. Seigneur notre Dieu, notre Père céleste, en ce matin, nous nous tenons devant toi avec reconnaissance. C'est toi qui nous as gardés cette nuit, c'est toi qui nous as permis d'ouvrir les yeux aujourd'hui. Seigneur, nous reconnaissons que sans toi, nous ne sommes rien. Nous dépendons de toi pour tout, notre souffle, notre force, notre paix et notre espérance. C'est pourquoi, avant d'entrer dans cette journée, nous voulons nous remettre entre tes mains. Seigneur, dirige cette journée dès maintenant. Nous te donnons nos pensées, nos décisions, nos paroles, nos actions. Nous ne voulons pas marcher seuls. Nous ne voulons pas agir selon notre propre intelligence. Mais nous désirons être conduits par toi, selon ta sagesse divine. Ta parole dit dans Proverbe 3, versets 5 à 6. « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. » Seigneur, nous choisissons de nous appuyer sur toi aujourd'hui. Que nos pas soient guidés par ton esprit, que nous évitions les pièges de l'ennemi, que nous ne tombions pas dans l'anxiété ou la confusion, mais que nous marchions avec assurance sous ta divine direction. Seigneur, bénis chaque personne qui écoute cette prière. Certains se réveillent avec des fardeaux sur le cœur. Certains sont tourmentés par des pensées négatives. Certains ont des décisions importantes à prendre et ne savent pas quelle direction choisir. Seigneur, viens les toucher ce matin. Viens leur donner la clarté dont ils ont besoin. Remplis-les de ta paix, remplis-les de ton amour, remplis-les de ton esprit. Qu'ils sachent que tu es là avec eux, qu'ils ne sont pas seuls, qu'ils ne sont pas abandonnés. Seigneur, nous déclarons que cette journée est placée sous ton contrôle. Nous proclamons que nous ne subirons pas cette journée, mais que nous la vivrons avec force, avec courage, avec détermination. Nous proclamons que nous ne sommes pas esclaves de nos émotions. Nous ne sommes pas dominés par la peur ou le doute, mais nous avançons avec foi, avec confiance, car nous savons que tu es avec nous. Seigneur, protège-nous aujourd'hui. Nous prions pour ta protection sur nos vies, nos familles, nos activités. Garde-nous des dangers visibles et invisibles. Détourne-nous des mauvaises influences et des pièges cachés. Seigneur,
que tes anges campent autour de nous, que nous soyons entourés par ta main puissante. Seigneur, ouvre les écluses des cieux aujourd'hui, que cette journée soit une journée de percée, une journée où des portes s'ouvrent miraculeusement, une journée où des solutions apparaissent, une journée où ton peuple reçoit des témoignages puissants. Seigneur, bénis ceux qui travaillent, bénis ceux qui entreprennent, bénis ceux qui cherchent, bénis ceux qui attendent une réponse. Dans Psaume 118, verset 24, il est écrit « C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Seigneur, nous décidons de vivre cette journée avec joie. Nous choisissons de ne pas nous laisser abattre par les circonstances, mais de garder notre regard fixé sur toi, car nous savons que tu es fidèle et que tu feras au-delà de ce que nous espérons. Seigneur, nous t'adorons, nous te louons, nous t'exaltons. Que tout ce que nous ferons aujourd'hui glorifie ton nom. Que nos paroles soient remplies de grâce. Que nos actions reflètent ton amour, que notre témoignage attire d'autres âmes à toi. Oui, Seigneur, en ce vendredi matin, nous nous levons avec force, nous avançons avec foi, nous marchons dans la victoire. Nous déclarons que nous sommes bénis, protégés, fortifiés et remplis de paix, dans le puissant nom de Jésus-Christ. Écris en commentaire. Seigneur, je remets cette journée entre tes mains. Dirige-moi et remplis-moi de ta paix. Père Tout-Puissant, Roi des rois et Seigneur des seigneurs, en ce matin, nous venons humblement devant ton trône. Nous nous réveillons aujourd'hui parce que ta main nous a soutenus, parce que ta miséricorde s'est renouvelée encore une fois pour nous. Seigneur, nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire. C'est pourquoi, avant d'entrer dans cette journée, nous voulons te donner la première place. Seigneur, viens remplir cette journée de ta présence. Que chaque heure, chaque minute, chaque seconde soit sous ton contrôle. Seigneur, nous refusons de marcher seuls, nous refusons de dépendre de nos propres forces. Nous avons besoin de toi pour nous guider, pour nous fortifier, pour nous ouvrir les bonnes portes et fermer celles qui ne viennent pas de toi. Psaume 5, verset 3 dit « Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde. Seigneur, en ce matin, nous élevons nos voix vers toi. Nous remettons nos projets, nos ambitions, nos préoccupations entre tes mains. Car nous savons que lorsque nous te confions notre journée, tu la remplis de ta paix et de ta direction. Seigneur, en ce matin, nous déclarons que ta lumière brille sur nous, que ton Esprit Saint nous guide dans chaque décision, que tes bénédictions nous accompagnent dans tout ce que nous entreprenons. Seigneur, éloigne de nous toute distraction, tout piège, tout plan de l'ennemi. Nous déclarons que cette journée est une journée de victoire, une journée où ta grâce et ta faveur nous suivront partout où nous irons. Seigneur, nous te prions pour chaque personne qui écoute cette prière. Toi seul connais leurs besoins. Toi seul connais les combats qu'ils traversent. Certains se réveillent avec des inquiétudes, d'autres avec de la fatigue. Mais nous déclarons ce matin que la force divine vient sur eux maintenant. Seigneur, renouvelle leur énergie, remonte leur morale, donne-leur le courage d'affronter cette journée avec foi et détermination. Seigneur, ouvre des portes aujourd'hui. Que des opportunités inattendues se manifestent, que des solutions divines surgissent là où il n'y en avait pas. Seigneur, donne du travail à ceux qui en cherchent, multiplie les ressources de ceux qui sont dans le besoin, restaure les relations de ceux qui vivent des conflits. Seigneur, nous proclamons ta protection sur cette journée. Seigneur, nous déposons cette journée entre tes mains. Que tout ce que nous ferons soit dirigé par ton esprit. Que nos paroles apportent la vie et non la destruction. Que nos pensées soient remplies de paix et de confiance en toi. Merci, Père, pour cette journée bénie. Merci pour tes bontés qui se renouvellent. Merci, car nous savons que nous verrons ta gloire aujourd'hui. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père céleste, en ce matin béni, nous nous tenons devant toi avec humilité et reconnaissance. Seigneur, nous savons que si nous sommes en vie aujourd'hui,
Ce n'est ni par notre force, ni par notre intelligence, mais uniquement par ta grâce infinie. Merci pour le souffle de vie. Merci pour cette nouvelle opportunité de te servir, de te louer et de marcher dans ta lumière. Seigneur, nous commençons cette journée sous ta protection. Nous refusons d'affronter cette journée sans toi, car sans toi, nous sommes vulnérables, exposés et livrés aux tempêtes de la vie. Viens, Seigneur, prends le contrôle de cette journée, prends le contrôle de nos pensées, de nos actions, de nos paroles. Ta parole dit dans Psaume 118, 24, « C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. » Seigneur, nous proclamons que cette journée sera un sujet de joie et non de tristesse, un sujet de victoire et non d'échec, un sujet de bénédiction et non de malédiction. Seigneur, je viens intercéder pour chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leur cœur, leurs défis, leurs batailles, leurs douleurs. Aucune larme n'est cachée à tes yeux, aucun soupir ne passe inaperçu devant toi. Seigneur, visite ceux qui sont abattus et donne-leur un esprit de force et de courage. Seigneur, touche ceux qui sont malades et envoie ta puissance de guérison dans leur corps. Seigneur, relève ceux qui ont perdu espoir et remplis-les d'une foi renouvelée. Seigneur, ouvre des portes à ceux qui font face à des impossibilités et montre-leur que rien ne t'est difficile. Seigneur, couvre chaque maison qui écoute cette prière, que ta paix règne dans chaque famille, que ta lumière dissipe toute obscurité, que ta présence soit ressentie dans chaque foyer. Seigneur, je te remets aussi ceux qui te cherchent, ceux qui ont soif de toi, ceux qui veulent aller plus loin dans leur foi. Remplis-les de ton esprit, Seigneur. Révèle-leur ta volonté et guide leurs pas. Fais grandir leur amour pour toi et affermis-les dans la prière et dans la méditation de ta parole. Seigneur, nous déclarons que cette journée est placée sous ton règne. Nous avancerons avec foi, nous marcherons dans la paix. Nous verrons ta main agir puissamment. Merci, Père, pour tout ce que tu as déjà accompli et pour tout ce que tu vas faire aujourd'hui. Nous te donnons toute la gloire, tout l'honneur et toute la louange. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père céleste, en ce matin béni que tu nous accordes, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour le souffle de vie, merci pour cette nouvelle journée, merci pour ton amour et ta fidélité qui ne changent jamais. Mais aujourd'hui, Seigneur, je ne viens pas seulement prier pour moi. Je viens intercéder pour chaque personne qui entend cette prière en ce moment. Tu connais chacun par son nom. Tu connais leurs pensées, leurs joies, leurs peines, leurs luttes, leurs espoirs. Alors, Seigneur, je te remets chaque frère, chaque sœur, chaque âme qui s'approche de toi à travers cette prière. Certains se réveillent ce matin avec un poids sur le cœur. Certains portent des blessures invisibles que personne ne voit. Certains luttent avec des pensées négatives, des doutes, des craintes pour l'avenir. Seigneur, viens les toucher en ce moment. Viens leur donner une force nouvelle. Comme tu l'as promis dans ta parole, renouvelle leur force comme celle de l'aigle. Qu'ils puissent courir sans se fatiguer, marcher sans faiblir, avancer sans perdre courage. Seigneur, relève ceux qui sont à terre. Remplis-les d'une nouvelle espérance. Certains ont des dettes qu'ils n'arrivent pas à rembourser. Certains ne savent pas comment ils vont subvenir aux besoins de leur famille aujourd'hui. Certains se battent pour trouver un emploi ou pour développer leurs projets. Seigneur, toi qui es le Dieu de la provision, le Dieu qui ouvre les portes, interviens dans leur situation. Multiplie les ressources, apporte des opportunités, manifeste ta fidélité. Que personne ne manque de rien, car tu es le Dieu qui pourvoit à tous nos besoins selon ta richesse infinie. Seigneur, ouvre les écluses des cieux sur leur vie et qu'ils témoignent de ta grandeur. Certains se battent contre des douleurs physiques. Certains ont reçu des diagnostics médicaux inquiétants. D'autres luttent contre une maladie de l'âme, la tristesse, l'anxiété, la dépression. Seigneur,
Tu es le Dieu qui guérit. Tu es Jéhovah Rapha, notre médecin par excellence. Pose ta main puissante sur leur corps, sur leur esprit, sur leur âme. Que toute maladie soit chassée par la puissance du nom de Jésus. Que toute douleur disparaisse. Que toute oppression prenne fin. Seigneur, restaure-les, redonne-leur la santé, qu'ils marchent dans la victoire et la paix. Certains ont des tensions dans leur mariage, d'autres souffrent de disputes avec des proches, des amis, des collègues. Certains vivent des ruptures douloureuses, des incompréhensions, des blessures émotionnelles. Seigneur, toi qui es le Dieu de la paix et de la réconciliation, viens apaiser ces tensions. Restaure les familles, guéris les cœurs brisés, ramène l'harmonie là où il y a la discorde. Apprends-nous à pardonner, à aimer comme toi tu nous aimes, à marcher dans la bienveillance et la grâce. Que tout esprit de division soit brisé au nom de Jésus. Certains t'ont cherché et n'ont pas trouvé de réponse immédiate. Certains se sentent abandonnés, éloignés de ta présence. Certains doutent de ton amour à cause des épreuves qu'ils traversent. Seigneur, visite-les en ce matin. Fais-leur ressentir ta présence. Ravive leur foi. Renouvelle leur passion pour toi. Montre-leur que tu es toujours là, que tu n'as jamais cessé de les aimer, que tu marches encore avec eux. Seigneur, attire-les à toi, remplis-les d'un feu nouveau, qu'ils reviennent à toi avec un cœur sincère et humble. Donne-leur la force de persévérer, de ne pas abandonner. Ouvre les bonnes portes, donne la patience nécessaire pour attendre le bon moment. Éloigne les distractions, brise les obstacles et accorde-leur ta faveur divine. Que leur vie soit un témoignage de ta gloire et de ta fidélité. Seigneur, je te remets cette journée. Que ce mercredi soit un jour de bénédiction, de paix et de grâce. Que toute attaque de l'ennemi soit brisée. Que toute confusion soit dissipée. Que toute inquiétude soit remplacée par ta paix parfaite. Que chaque pas qu'ils feront aujourd'hui soit dirigé par ton esprit. Nous te louons, nous t'adorons et nous déclarons que cette journée est entre tes mains. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Éternel notre Dieu, Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons humblement devant toi en ce matin béni. Seigneur, nous te louons, nous t'exaltons, nous élevons ton saint nom, car tu es le Dieu fidèle, le Dieu de grâce et de miséricorde. Merci pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Merci pour le souffle de vie. Merci pour ta présence qui ne nous abandonne jamais. Seigneur, en ce matin, nous venons nous réfugier sous ton ombre. Nous savons que sans toi, nous ne pouvons rien faire. Alors nous, te remettons tout. Notre journée, nos pensées, nos paroles, nos projets, nos luttes, nos attentes. Viens prendre le contrôle, Seigneur. Ta parole dit dans Psaume 5, verset 3, « Éternel, le matin, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je regarde. Seigneur, nous nous tournons vers toi. Nous élevons nos regards vers ton trône, car nous savons que notre secours vient de toi seul. Seigneur, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière. Toi seul connais leur cœur. Toi seul sais ce qu'ils traversent. Toi seul vois les combats qu'ils mènent en secret. Seigneur, étends ta main sur eux. À ceux qui sont fatigués et découragés, donne un souffle nouveau. À ceux qui sont perdus et troublés, accorde la clarté et la direction. À ceux qui sont dans la peur et l'inquiétude, inonde-les de ta paix surnaturelle. À ceux qui pleurent en silence, console-les comme seul toi peux le faire. À ceux qui ont perdu espoir, renouvelle leur foi et fortifie leur esprit. Seigneur, visite chaque maison, chaque famille, chaque foyer en ce matin. Déverse ta paix là où il y a des tensions et des conflits. Restaure l'amour là où il y a des blessures profondes. Apporte la réconciliation là où il y a des divisions. Seigneur, je te prie pour ceux qui se battent contre la maladie. Que ton souffle de guérison les touche maintenant. Tout esprit d'infirmité, toute douleur, toute oppression physique ou mentale doit lâcher prise au nom de Jésus. Seigneur,
envoie ta parole et restaure les corps et les âmes. Seigneur, je te prie pour ceux qui font face aux difficultés financières. Tu es le Dieu de la provision. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Ouvre les portes de l'emploi à ceux qui cherchent un travail. Accorde la sagesse à ceux qui gèrent des finances limitées. Multiplie les ressources de ceux qui peinent à joindre les deux bouts. Fais tomber les dettes, Seigneur, et apporte des solutions inattendues. Seigneur, je te prie pour les étudiants, les travailleurs, les entrepreneurs, les serviteurs de Dieu, que chacun reçoive aujourd'hui une faveur divine. Ouvre des opportunités. Donne l'intelligence et la sagesse. Accorde la réussite dans tout ce qui est entrepris avec droiture et intégrité. Ta parole dit dans Jérémie 29, verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, nous déclarons que ton plan parfait s'accomplit dans nos vies. Nous refusons les plans de l'ennemi. Tout esprit de blocage est brisé. Tout esprit de confusion est dissipé. Toute attaque contre nos familles, nos projets, nos finances, notre santé est annulée par le sang de Jésus. Seigneur, nous marchons dans la victoire aujourd'hui. Nous marchons avec assurance car tu es avec nous. Nous avançons avec foi car tu tiens notre avenir entre tes mains. Nous refusons de céder à la peur car nous savons que tu es notre refuge et notre force. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu, je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie, tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi.
Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel,
car il m'a fait du bien. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse, nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance. Pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie.
L'Éternel est juste dans toutes ses voies et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant, préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets, ils placent des raies le long du chemin, ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes, d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 14, au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs actions. Ce n'est pas une grande armée qui sauve le roi, ce n'est pas une grande force qui délivre le héros. Le cheval est impuissant pour assurer le salut, et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin d'arracher leur âme à la mort et de les faire vivre au milieu de la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier. Car notre cœur met en lui sa joie, car nous avons confiance en son saint nom. Éternel, que ta grâce soit sur nous, comme nous espérons en toi. Psaume 34. Lorsqu'il contrefit l'insensé en présence d'Abimélec et qu'il s'en alla chasser par lui. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tout son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous, ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie,
qui désire la prolonger pour jouir du bonheur. Préserve ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal et fais le bien. Recherche et poursuis la paix. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et les ennemis du juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui l'ont pour refuge échappent au châtiment. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront « Éternel ». Qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ceux que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis, quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix. Ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent « Ah, ah, nos yeux regardent. Éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence, et que sans cesse ils disent « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. » Psaume 36. Du serviteur de l'Éternel, de David. La parole impie du méchant est au fond de mon cœur. La crainte de Dieu n'est pas devant ses yeux, car il se flatte à ses propres yeux, pour consommer son iniquité, pour assouvir sa haine. Les paroles de sa bouche sont fausses et trompeuses. Il renonce à agir avec sagesse, à faire le bien. Il médite l'injustice sur sa couche, il se tient sur une voie qui n'est pas bonne, il ne repousse pas le mal. Éternel,
Ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues. Ta justice est comme les montagnes de Dieu, tes jugements sont comme le grand abîme. Éternel, tu soutiens les hommes et les bêtes. Combien est précieuse ta bonté, ô Dieu! À l'ombre de tes ailes, les fils de l'homme cherchent un refuge. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison, et tu les abreuves au torrent de tes délices. Car auprès de toi est la source de la vie. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Étends ta bonté sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux dont le cœur est droit. Que le pied de l'orgueil ne m'atteigne pas, et que la main des méchants ne me fasse pas fuir. Déjà tombent ceux qui commettent l'iniquité. Ils sont renversés, et ils ne peuvent se relever. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils sont fauchés aussi vite que l'herbe, et ils se flétrissent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et pratique le bien. Aie le pays pour demeure et la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à son midi. Garde le silence devant l'Éternel, et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur. Ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Les misérables possèdent le pays, et ils jouissent abondamment de la paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Leurs glaives entrent dans leur propre cœur, et leurs arcs se brisent. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants. Car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à jamais. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils sont rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel, comme les plus beaux pâturages. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas. Le juste est compatissant, et il donne. Car ceux que bénit l'Éternel possèdent le pays, et ceux qu'il maudit sont retranchés. Psaume 29. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante. La voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban. Il les fait bondir comme des veaux, et le Liban et le Sirion comme de jeunes buffles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches, elle dépouille les forêts. Dans son palais tout s'écrie « Gloire ». L'Éternel était sur son trône lors du déluge. L'Éternel sur son trône règne éternellement. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Psaume 30. Cantique pour la dédicace de la maison. De David. Je t'exalte, ô Éternel, car tu m'as relevé. Tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel, mon Dieu, j'ai crié à toi, et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez, célébrez par vos louanges sa sainteté. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne chancellerai jamais. Éternel,
Par ta grâce, tu avais affermi ma montagne. Tu cachas ta face, et je fus troublé. Éternel, j'ai crié à toi, j'ai imploré l'Éternel. Que gagnes-tu à verser mon sang, à me faire descendre dans la fosse? La poussière a-t-elle pour toi des louanges? Raconte-t-elle ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Et tu as changé mes lamentations en allégresse. Tu as délié mon sac, et tu m'as ceint de joie, afin que mon cœur te chante et ne soit pas muet. Éternel, mon Dieu, je te louerai toujours. Psaume 31. Psaume de David. Éternel, je cherche en toi mon refuge, que jamais je ne sois confondu. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille, hâte-toi de me secourir. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse, où je trouve mon salut. Car tu es mon rocher, ma forteresse, et à cause de ton nom tu me conduiras, tu me dirigeras. Tu me feras sortir du filet qu'ils m'ont tendu, car tu es mon protecteur. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à de vaines idoles, et je me confie en l'Éternel. Je serai par ta grâce dans l'allégresse et dans la joie, car tu vois ma misère, tu sais les angoisses de mon âme, et tu ne me livreras pas aux mains de l'ennemi. Tu mettras mes pieds au large. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse. J'ai le visage, l'âme et le corps usés par le chagrin. Ma vie se consume dans la douleur, et mes années dans les soupirs. Ma force est épuisée à cause de mon iniquité, et mes os dépérissent. Tous mes adversaires m'ont rendu un objet d'opprobre, de grand opprobre pour mes voisins, et de terreur pour mes amis. Ceux qui me voient dehors s'enfuient loin de moi. Je suis oublié des cœurs comme un mort, je suis comme un vase brisé. J'apprends les mauvais propos de plusieurs, l'épouvante qui règne alentour, quand ils se concertent ensemble contre moi. Ils complotent de m'ôter la vie. Mais en toi je me confie, ô Éternel. Je dis, tu es mon Dieu, mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais luire ta face sur ton serviteur. Sauve-moi par ta grâce. Éternel, que je ne sois pas confondu quand je t'invoque. Que les méchants soient confondus, qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Qu'elles deviennent muettes, les lèvres menteuses, qui parlent avec audace contre le juste, avec arrogance et dédain. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge. À la vue des fils de l'homme, tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent. Tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Béni soit l'Éternel, car il a signalé sa grâce envers moi, comme si j'avais été dans une ville forte. Je disais dans ma précipitation, je suis chassé loin de ton regard. Mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Aimez l'Éternel, vous qui avez de la piété. L'Éternel garde les fidèles, et il punit sévèrement les orgueilleux. Fortifiez-vous et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Psaume 32. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas d'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée. Car nuit et jour ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel, et tu as effacé la peine de mon péché. Qu'ainsi tout homme pieux te prie au temps convenable. Si de grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence. On les bride avec un frein et un mors dont on les pare, afin qu'ils ne s'approchent point de toi. Beaucoup de douleurs sont la part du méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Juste,
réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 33. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel. La louange sied aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe, célébrez-le sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau, faites retentir vos instruments et vos voix, car la parole de l'Éternel est droite, et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Il aime la justice et la droiture, la bonté de l'Éternel remplit la terre. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer, il met dans des réservoirs les abîmes. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il dit, et la chose arrive, il ordonne, et elle existe. L'Éternel renverse les desseins des nations, il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours, et les projets de son cœur, de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu, heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux, il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. L'Éternel affermit les pas de l'homme, et il prend plaisir à sa voix. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Toujours il est compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, fais le bien, et possède à jamais ta demeure. Car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à jamais. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. 6 pas ne chancelle point. Le méchant épie le juste, et il cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains, et il ne le condamne pas quand il est en jugement. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Il a passé, et voici, il n'est plus. Je le cherche, et il ne se trouve plus. Observe celui qui est intègre et regarde celui qui est droit, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Mais les rebelles sont tous anéantis, la postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel, il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les secourt et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge.